COTU legislation macha ama demand Toukhre. Pawasing Kangleipaki Maida Pausi the Gilokachavane. Committee on Tribal Unity, COTU na Kangpopi District is Southern Hills. India ki Humbudraga Nipan Suba Independence Day ki Thoram Pangthok na. Indian Constitution ki Article 239 Clause A ki matungin na. Legislation macha ama demand Toukhre. Thoram maduda COTU ki chairman Thanglen Kipgen na thamkiba wapam da. Pangthok liba Independence Day asigi fatraba. Matam sang na miyot minay gi Leingak asidagi ningkha tamba phanglaga nei. Michang mikhai naiba luchingbagi mafam dagi ningkha tamba phanglaga ni hai khe. India Leingak ki makhada Constitution of India ki Article 239A na piba apikpa legislation laiba territory ama sembagi ayaba pibiduna furup asigi tungi mirol gi damak ngaksanaba thabak paikhat pipam thokle hai nasu phongdokhe. Nupigi Ekai Khumnaba Manghanbagi Thabakta Chennaba Meeoi Amatta Leingak Asina Lemna Tharoi PM Modi Pawasi Kangleipaki Maida Pausi the Gilokachavane. Leivak Asidasu, Narang India ki Humbudraga Nipan Suba Maning Makatam Lakpanumit ki Thoram Pangthoke. New Delhi ki Red Fort Pangthokpa Thoram Amada. Prime Minister Narendra Modi na India ki Machu Ahumgi Piral Singkhatuna Payanke. Indian Navy, Indian Air Force Amade, Indian Army Ahumgi Guard of Honor OK. Red Fort Independence Day Gamari Lainana. Miyam the Wangang Laduna Narendra Modi na Haikivade. Nupi angang sing da sa thabak crime sing maruay na Nupigi Ekai Khumnaba Manghanbagi Thabakta ubada Chennaba Meeoi Amatta mahaki Leingak Asina Lemna Tharoi haina phongdokhibaga loinana Nupi da henba power pibagi matangda palladuna Narendra Modi na hai thabak tawriba nupi singna angang unabagi suti lawbagi matam chayol taragani thoidagi chayol kunga manga da sangdoklay ana laingi lamda hena khumang sauksinaba pandamda lakadoriba chahi manga asida laibak asida leiriba Medical College singda medical tambagi sit masing lising humbudraga manga hapatlaga nei haujik sahi tara asida sit masing lak amarom hengat khrei sit lising humbudraga manga amaga amuk nauna hapat kadoriba sina India macha kaya ama mapal gi laibak singda medical tamna bahona wada awaba kaya mayokna ba made senfam kaya mapanda saliba si thingba ngamna ba khongthang asi lokhatpani haina PM Modi na haikhe PM Modi na makhata na haikhiwada Yumlon na balaibak Bangladesh ta thokliba thokdok asibu India na lumna lawbaga loinana athuba matamda hanagi phibamda hanjilakani haibagi thajaba lei mafam aduda leiriba India masa sing maruwaina Hindu amade atopa kanglupki miyoi singi safana wagi damak India da leiriba miyoi crore chamaga nifuna makhoi gi damak khalli haikhe